السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donc نشوفوا مع بعضنا إن شاء الله comment créer un projet unique, comment consommer les web services du type RESTful. Donc في la unique نشوفوا مع بعضنا quelques définitions, une notion de base de la unique. Donc on va commencer par la création d'un projet donc unique. Donc terminal. Bien sûr, je vais le desktop. On dit ici Ionic. Très bien. Donc ls, un des projets il a ici. Donc normalement Ionic, my first project, my second project. Donc je vérifie ça. Ionic info, pardon. Ionic info. C'est bon. La version normalement on dit Node CV8, la PM65. On a كلهم كيفاش نانستالي donc juste نانستالو Node بعد Node نعملو npm install Ionic espace Cordova. C'est bon, نديو زوز bien installé donc -v très bien. Ionic -v très bien. npm -v. Eh bien, Cordova-v. Très bien. Donc, on va commencer par la création de l'Ionic, projet Ionic, Ionic Start, My Project, de template apps. Donc, le temps pour la création d'un projet. Donc, c'est la création template à le projet كاملة. Donc un peu de temps donc pour terminer la création, la structure et l'arborescence de la projet. Non. Très bien. ls cd c'est pour tabulation my projet. ls normalement Ionic ça mon lab, le moment L, j'ai renouvelé le projet. Très bien. Très bien. Le projet est bien créé. Tu peux même tester les différentes plateformes, soit sur Android ou Windows Phone, même pour l'iOS. Donc, elle est bien créée, le droit, bien sûr, plateforme. Donc, tu peux tester votre application en même temps sur 3 devices différents. Très bien. Donc, on va commencer par la création. Inch'Allah. Je vais opens بالويب ستار والويب ستار s'il te plaît نجم تعملوا l'activation تاعو help باش تجيكم register donc باش تجيكم الانترفاس هذيا donc juste كوبيو هذايا الكل donc كوبيو هذايا تكتبوه مانيوالمون نورمالمون موجود في الفيديو تكتبوه juste في ليسانس سيرفر donc تكتبوه تسمعوه تعملوا هذا وتعملوا بعد activate normalement c'est bon. Très bien. On passe pour باش نعملوا open desktop نمشيو للIonic donc عندي Ionic my projet très bien ونعملوا open donc new. Très bien, donc هذه la reconnaissance تاع البروجي نتاعنا. Je peux tester même la création d'accord. Donc نجم نسكر هذه نجي لنا Ionic server -l
Donc يبقى يصنع لك باش يستاتي le projet. Très bien. Donc رستارتينا البروجي نتاعنا نشوفو les différentes arborescences l'app, l'asset, le page ou le thème. Donc on va commencer par les pages. Le page ici tu peux même créer des nouveaux pages. Donc on a Ionic Page Login exemple. La création d'un nouveau page ici, très bien, elle est bien créée. C'est ça le cas de fichier. Donc c'est très simple pour par exemple je vais نبدلوها la page du mariage. Donc je connais une page puis tu pointer directement à login. Pardon. Quand l'espace, non, l'importation, très bien. Je peux fermer ça. Très bien. Donc, je vais vous donner. Je vais le projet. Bon, ça a un problème avec parce que ici, lorsque tu as créé un nouveau page, donc maintenant j'ai le module, on a bien sûr déclaration de la page qui est, donc j'ai le login page. Juste l'indexation, donc un peu indexé choyé. Très bien. Ah, très bien. Dans cette l'importation. De même pour les composants. Donc ici, normalement ça marche bien. Ici. Très bien. Vraiment ça marche bien. Donc je vais aller Ionic Framework, le site officiel de l'Ionic. Donc je vais aller au document. Je vais aller par exemple, fill component, alert exemple. Donc je vais donc نعمل input. Donc on a quelques exemples de type input. Très bien. Donc on va choisir deux inputs. Email, password, exemple. Puis liste view. Donc نجم أي liste نجم نختارو هذا الكل ونجيو لهنا. Très bien, on va supprimer ça et ça. Juste liste Z, je vais juste liste Z. Là, je vais ranger un bouton. نقول له ايون بوتن نعطيه كل هذاك نجي لهنا في connection. Très bien. Donc لهنا c'est email. Password. نجي نشوفو لهنا. Très bien. C'est ça. Et c'est... Très bien. Ça marche bien. Lorsque je vais cliquer ici, ça marche. Donc, je n'ai l'action avec, c'est très simple. J'ai là, donc, on a le clic. On a par exemple une méthode سميها go. Donc, méthode هذه je déclareها في TS هذا. login HTML و TS نتاعها. Donc, j'ai là go. Pardon. On a this nav controller. C'est ça, navigation. Donc هذا الناف كنترولر باش خلينا على عطينا ان نجمو نافيغيو. Donc dans toutes les pages bien sûr. Donc ici نمشي للتاب page. نجيو لنا نحاولو نكليكيو لنا
hop, très bien, ça marche bien. d'accord بالطريقة هذه باش نافيغي من بيج لبيج. نمشيو للتابس دونك للهوم الكلام هذا الكل نحاولو نحيوه باش نعملو لنا ايون ليست في وسطها باش نعمل ايون ايتم. très bien هاتو لنا example كنترول دي نجي نشوفو هنا دونك نمشيو لنا اوبس سي صار زايدة دونك احنا باش نفسخو هذم الكل باش نخلو واحد بالك هيك نجمو باش نحطو بيان سور في بوكل دونك باش نكونسوميو احنا هاد الدوني هذو وي donc je vais consommer quelques données donc on va consommer quelques données ici dans normalement un lien pour consommer c'est ça très bien دونك اول حاجه باش نجيو لهنا باش نمشيو نعملو في البروجي هذا باش نعرف دونك باش نمشيو نعملو ايونيك جو بروفايدر ونعطيو بار اكزومبل ريست ابي دونك باش نمشي يصنع بروفايدر très bien صنع بروفايدر سميه ريست ابي très bien دونك اول حاجه نعملوها بيان سور كي نجيو لنا نمشيو للاب نتاعنا سا للاب موديول ونشوف سا وما ننساوش بوان فارغول ونعملو http موديول كلاينت موديول يعطينا لوتوريزاسيون ل HTTP باش نجمو نكونسوميو لي دوني تاعنا دونك هذا نسكروه نرجع للبروفايدر لهنا بروفايدر باش نمشي باش نديكلاري باش نعمل URL ايكال الURL هذا هو باش نكونسوميو الURL هذا هو لنا باش نقراو الدوني هذا نجم نرجعوه بالنوت جي اس والاكسبريس جي اس نجم نرجعوهم بالبي اتش بي ناتيف نجم نرجعوهم سي شارب جافا سي بليزيور تكنيك اللي نجم نمانيبيليو باش نجم نرجعو نعطيكم حاجه هذه حاضره اللي تنجموا تستعملوها في اي بروجي بيان سور دونك باش نجيو لهنا باش نكونسوميو لا مانيير نجم نكونسوميو بها سي بريسك دو سيت مانيير لا دونك donc c'est nom نجم نديكلاروه string très bien c'est ça l'URL اللي عندنا subscribe c'est data في الريزلت data كان عندنا error بيان سور مش يخرج لنا هذه سي ديكلاراسيون في الريست ابي باش نمشيو بيان سور في البيج في الهوم بيج في الدي اس نجي نعمل public rest دو بوان وعنا rest provider البروفايدر اللي عنا rest provider très bien هذه اللي فيها بيان سور الميثود اللي باش نكون فيها très bien donc users دو بوان any بوان فارغول باش نجيو لنا باش نعملو get users très bien والميثود هذه باش نعيطولها base get users باش نخدمو الخدمة بيان سور لهنا باش نخدمو الخدمة بيان سور من this point rest point باش نوصلو لهنا باش نكونسوميو بيان سور الميثود نتاعنا
c'est presque ça. Donc reste get users then on نحطو الكونسول بتاعنا donc c'est presque هكا. donc reste سير cette méthode اللي هي موجودة ici في البروفايدر. واضح؟ هذه الداتا. دونك الداتا باش نحط this.users صح ايكالا داتا، وهذا جيست دو افيشاج. تري بيان. طلعناها للتي اس نمشيو للاتش تي ام ال. في الاتش تي ام ال باش نجيو لهنا ونعرفوا بوكو الفور في اللونجيلار 5. دونك نعمل let use of users منين؟ users هو هذا ديجا اللي عبيناه في الميثود هذه، اللي ديجا عطينا له هنا اللي اول ما يدخلوا لها بيان سور اكزيكوتي هالميثود هذه. دونك users ونحل الايتم ونمشي باغ اكزومبل باش نقولوا نشوفوا لنا لي بارامتر اللي عندنا. عندنا التايتل، عندنا البادي. دونك نحطوا لنا هكا، نعمل كنترول دي ونعملوا البادي ونشوف. très bien. دونك هذه الخدمة نورمالمون يخرج لنا اوبس. لازمنا رانيو. داكوغ لازمنا نعاودو رانيو البروجي نتاعنا. دونك très bien. دونك هذوما لي زانبوت ندخلو لنا نلقاو لي زانفورماسيون الكل. التيتر et ça titre bien sûr والبادي. نجمو نجيبو ميم حتى لي زي دي. دونك ما ننساوش لازمنا نكونسيرفيو ليتا نتاعها. باغ اكزومبل يوزر اي دي. دونك نجي لهنا نعمل هكا ونزيد يوزر اي دي هكا ونزيد اي دي. دونك لازم كونسيرفي نفس ليدونتيفيون الموجودين لنا باش يعطينا فيها الليسته. كان عندنا اوبجي برك دونك ماش نرجعو ليسته، نرجعو بيان سور اوبجيكت. دونك نجيو لهنا نعمل انتري هوب. تري بيان ça marche bien. d'accord merci. دونك بالطريقه هذه بيان سور نجمو ديما توجور نجمو تخدمو على حاجه برك. donc de cette manière consommer bien sûr les méthodes les web services. خذينا فكره كيفاش نعملوا كرياسيون دو نوفو بيج ونمشوا من بعد نعملوا بروفايدر نتاعنا ونكونسوميو الخدمه نتاعنا ونكونسوميو الويب سيرفيس نتاعنا اللي هم ينجموا يكونوا مخدومين بليزيور تكنيك سواء نود جي اس اكسبريس جي اس سواء بيان سور انجلار هاتي سواء سبرينغ بوت ولا سبرينغ ام في سي. دو ميم تنجم تخدمها بس جافا ناتيف ولا PHP natif. Très bien. Donc, merci beaucoup. À la prochaine, Inch'Allah. Au revoir.